Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит, сэргэх сэрдэ күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйаҕын ыллахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Онтон бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Саха сиригэр доруобуйа харыстабыла министиэристибэтэ биллэрбитинэн, бу нэдиэлэ инфекционнай ыарыылары сэрэтэр нэдиэлэ. Ону тэҥэ сэллиги утары охсуһар аан дойдутааҕы күнү көрсө ыйынньык биллэрилиннэ. Бу улахан охсуулаах ыарыыны сэрэтэргэ фтизиатрия научнай-практическай кииниттэн үрдүк категориялаах фтизиатр-быраас сүбэлэрэ баар буолуоҕа. Уһун көхтөөх олох национальнай бырайыак соруктарын толорор сыаллаах мобильнай быраастар бырайыак республикабыт Ил Дарханын сорудаҕынан үс сыл анараа өттүгэр үлэлээн саҕалаабыта. Ол кэмтэн ыла киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин сүүһүнэн тыһыынча олохтооҕун доруобуйата көрүлүннэ. Мобильнай быраастар кииннэрин сэбиэдиссэйэ биһиэхэ бүгүҥҥү биэрибитигэр ыалдьыттыаҕа. Дьэ, ханнык улуустар олохтоохторо мобильнай быраастар тиийэн доруобуйаларын көрөллөрүн болҕойоҥҥут истээриҥ. Дойду президенин быһаарытынан национальнай проектар үлэлиэхтэриттэн ыла доруобуйа харыстабылын инфраструктуратын киэҥ хабааннаах модернизация Саха сиригэр тиһиктээхтик салҕанар. Медицина бөдөҥ уонна араас эбийиэктэрэ киин куоракка уонна Сахабыт сирин оройуоннарыгар үлэҕэ киирэллэр. Бүгүн студиябытыгар Нам улууһун киин балыыһатын кылаабынай бырааһа Үлэҕэ киирбит ФАПтар уонна саҥа таас эмтиир корпус тутуутун туһунан сырдатыаҕа. Медицина специалистарыгар туһуламмыт «Профессия жизнь» республикатааҕы куонкурус быйыл үбүлүөйдээх онус төгүлүн ыытыллар. Эдэр медиктарга кэскиллээх куонкурус туһунан тэрийээччилэр эмиэ биһиэхэ бүгүҥҥү биэрибитигэр сырдатыахтара. Биэрибит орто түһүмэҕэр Кэбээйи улууһун киинигэр Сангаарга бу сыл тохсунньутугар поликлиникалаах саҥа эмтиир корпус үлэҕэ киирбитэ. Онтон ол чэрчитинэн биһигини кытары Сандал саас бырайыагынан коллегаларым быһа холбонуохтара. Уонна биэрибит бүтэһик түһүмэҕэр ВИЧ-инфекция, бу эмиэ инфекционнай ыарыылары сэрэтэр нэдиэлэҕэ анаан ВИЧ-инфекцияны сэрэтэр туһунан биһиэхэ эмиэ сүбэлэр соргулар баар буолуохтара. Устудьуон нөмерин санатабын 8 914 279 22 62 суруйан кэлээриҥ. Кыалларынан хоруйдуохпут. Бүгүҥҥү студиям бастакы ыалдьытын билиһиннэрэбин. Биһиэхэ сүбэлии кэллэ Мария Николаевна Николаева, Андреев аатынан фтизиатрия научнай-практическай киинин үрдүк категориялаах фтизиатр бырааһа. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн, күндү көрөөччүлэр. Баһалыста биһиэхэ сэһэргээр бу сэллиги утары ыйынньык биллэрилиннэ. Сэллик туһунан дьэ туох хайдах кутталлаах ыарыы буоларын дьэ сырдатара баһалыста биһиэхэ. Оттон биллэн турар, турар бу кулун тутар хүрбөтүөт күнүттэн белая ромашка символлаах аан дойду үрдүнэн сэллик утары охсуһуу охсуһар ыйынньыкпыт саҕаланна. Оту сүрүн сыалбыт сорукпут диэн буолар биһиэхэ сэрэтии үлэтэ киэҥ эйгэҕэ элбэх дьоҥҥо тарҕатааһын сэрэтии үлэтэ ону таһынан ыалдьыбыт дьон ахсаанын кыччатыы ыарыы ыарыы оттон араас хабааннаах араас хабааннаах үлэ аһаа сыалбыт сорукпут онно сытар сөп онто бу сэллик туһугар киирдэххэ үксүн дьэ кини оҕо аймах сэллигинэн ыалдьар көрдөрүүтүн эһиги бу фтизиатр быраастар бэркэ билэн сылдьаргыт буолуо ону хайдах сыаналыгытый Отто бу Саха Республикабытыгар сэллик боппуруоһа эмиэ улахан миэстэҕэ турар диэн этиэххэ сөп. Манна үлэбит элбэх бара турар. Холобур, был уруккуну кытта холоон көрдөххө, урут сэллик таһыма үрдүк буоллаҕына, бу билиҥҥи кэмҥэ сэллик көрдөрүүтэ олох аччаан турар. Ол быыһыгар оҕолор ыарыылара эмиэ баар суол буолар. Былырыын холобура 19 оҕо уонна аҕыс подросток ыалдьыбыт буоллаҕына, ылан көрдөххө, бу тэҥнээтэххэ олус кыра буолар. Онтон бу бэриллиитэ үксүн ханнык суолларынан буоларый? Холобура, пути передачи нуччалыы. Аха. Төсөллүк төрүөтэ биллэрин курдук палочка коха. Той эбэтэр микобактерия туберкулеза. Оҕо үксүгэр буоллаҕына ыалдьыбыт сэллигинэн ыалдьыбыт дьонтон сыстар. Аха. Уонна иммунитета намыһах буоллаҕына эмиэ сыстыан сөп. Биһиги республикабытыгар сэлликкэ улахан болҕомто уураллар. Бу кэлиҥҥи сылларга диагностикада өттүнэн, МТУ өттүнэн толору хааччыллыылаахпыт. Уонна бу ИИ, то есть Туох дииллэрий? Искусственный интеллект көмөтүнэн биһиги эмиэ обследованиебыт улахан таһымҥа таҕыста. Оҥоһуу өй. Сахалыыта оҥоһуу. Оҥоһуу өй ааҕыылаах саҥа ньыма киирдэ. Сөп, аха. Онтон дьэ бу кутталлаах ыарыы ханнык сибикилэрдээҕий? Уонна төрөппүттэр дьэ ханнык сибикилэргэ болҕомто уураннар бырааскаттан түргэнник тиийиэхтээхтэрий? Сэллик бэйэтэ буллаҕына араас көрүҥнээх буолар. Кини араас органнары сутуйуон сөп. Но билиҥҥи кэмҥэ үксүгэр тыҥа тыҥаҕа дьайар ордук. Оҕоҕо буоллаҕына бастакы сибикилэр диэн суох буолаллар. Ону биһиги быһаарабыт ити сыл ахсын мантуу уонна диаскин тест оҕолорго быһыы быһыытынан туруорабыт. Ол этэр биһиэхэ. Онтон 14 саастарыттан уже флюорография бараллара ирдэнэр барыларыгар ол эмиэ биһиэхэ улахан информация быһыытынан этэр. Дьэ ону билэн бараммыт биһиги уже оҕо оҕо быраастара фтизиатрия киинигэр диспансерга ситэри көрдөрө истэ онно ыыталлар. Уонна оттон оҕо төрөөтөҕүнэ маҥнайгы быһыы диэн БЦЖ роддомҥа үһүс хонугар туруораллар дии. Ону ыллаҕына уже оҕо көмүскэллээх, бэлэм буолар бу сэлликкэ. Онтон биир сааһыттан сыл ахсын ол быһыыбыт диэн диаскин тест буолар. Уонна проба манту. Детский тест буолан эмиэ саҥа ньыма буолар биир көрүҥэ 2009 сыл бүтүүтүгэр киирбитэ. Ол көмөтүнэн биһиги эмтиибит, отто оҕолорбутун истэбит, көрөбүт, онно сэрэтэбит. Холобура ити быһыытын ылбыт оҕолорго улахан көмөнү оҥорор биһиэхэ оҕо санаторийдара. Биһи республикабытыгар икки санаторий баар. Бүлүү куоракка уонна бу Дьокуускай куоракка республикатааҕы оҕо сэллигин эмтиир санатория баар. Онно бүтүн республикаттан оҕолор кэлэннэр доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр, эм иһэллэр, сэрэтии үлэтигэр биһиэми эм аныыбыт. Онно сытан эмтэммит оҕолор доруобуйаларын чэбдигирдэн ас-туом өттүнэн эмиэ сбалансированный питание көрүллэр, санаторийга кумысотерапия, доруобуйа эт-хаан өттүнэн ЛФК, лечебная физкультура, тыынар эрчиллии, массаж уонна физиопроцедура араас көрүҥүн барытын ылаллар оҕолор. Скандинавская ходьба эмиэ баар буолааччык. Уонна отон режим дня сөпкө турааһын, утуйааһын оҕоҕо ити биир саамай эмиэ сэрэтии үлэтэ буолар. Онтон сэллигинэн өскөтүн оҕо ыарыйда да, биһиги фтизиатрдарбыт уже биһи балыыһабытыгар ыыталлар. Биһи балыыһабыт буоллаҕына фтизиатрия билимин чинчийэн үөрэтии киинин иһинэн үлэлиир оҕо балыыһата. Онно оҕо уже өр өр уһун болдьоххо сытан эмтэнэр. Онно сытан ыалдьыбыт оҕо олох үтүөрбүтүн эрэ кэннэ биһи таһаарабыт балыыһаттан. Онно сытан таҕыстаҕына кини уже мантуута лаппа аччыыр. Уонна доруобуйатын эмиэ көрөбүт, истэбит. Балыыһабыт буоллаҕына эмиэ саҥа 2009 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Биһиги оттон эм-том өттүнэн диагностическое оборудование уонна специалистар өттүлэринэн толору хааччыллыылаахпыт. Ол курдук оҕо бырааһа баар, наһаа үчүгэй стоматолог быраастаахпыт, физиотерапевтаахпыт, кулгаах харах ньиэрбэ быраастара эмиэ көрөллөр, истэллэр оҕолорбутун. Ону таһынан наһаа үчүгэй пульмонологтаахпыт. Кинилэр көмөлөрүнэн оттон оҕолорбутун көрө-истэ сылдьабыт. Ити үгүс төрөппүттэри долгутааччы, холобура оҕо өр баҕайы эмтэнэрэ буоллаа диэбит. Онно холобура хайдах туох диэн сүбэни биэриэҥ этэй бу эмтэниигэ киирбит оҕолордоох төрөппүттэргэ? Холобур, санаторий ылан көрдөххө да, онно доруобуйаны бөҕөргөтөр кэм эмиэ баар, кылгас кэм да, сүүрбэ биир хонук диэххэ. Уонна сэрэтии үлэтин ыытаргыттан болдьоҕо үс ый кэриҥэ буолар. Онно сытан хайаан даҕаны төрөппүттэр оҕолорун эмтээн аастахтарына, онно оскуолалаахтар били. үөрэхтэриттэн хаалыар иҥин диэн куттаналлара буолуо төрөппүттэр. Онно педагогтар бааллар, уһуйааччылар бааллар. Ол иһин ону оннаһытан сэрэтии үлэтин бардахтарына, эм ананан эмтэннэхтэринэ кинилэр уже монтуулара лаппакыччы уонна кэлин сэлликкэ бэриммэт буолаллар. Онтон биһи балыыһабытыгар сыталлар уже болдьоҕу уһаан биэрэр. Ну хайаан даҕаны оҕо эмтэниэхтээх дии саныыбын. Сэлликтэн эппитим курдук инфекционнай бары органнар барытын сутуйуон сөп. Ол иһин ол наадатыгар эрдэ сэрэтэн, эрдэ ыарыы булуллубутугар сразу кэмигэр эмтиирбит ордук дии саныыбын. Онон төрөппүттэр куттаммакка биһи балыыһабытыгар отто ыытыҥ, биир биһи оҕолорбутун бэйэбит оҕолорбутун курдук көрөн истэн эмтээн уже ну, индивидуально сыһыаннаһабыт хас биирдии оҕолорбутугар уонна оттон сылаастык оттон сымнаҕастык кинилэр ото төрөппүттэрдэриттэн чугас дьонноруттан эйгэлэриттэн ыраата сылдьар буоллахтара дии ону өйдөөн тураммыт сыһыаннаһаатыбыт оҕолорбутугар Уонна те сэлликкэ иммунитет олус улахан оруоллаах буоллах дии ити ыарыыга. Олор бу сааскы кэмҥэ ордук иммунитеты дьээттэн хайдах бөҕө гына тута хаба сылдьарбыт туһугар туох диэн сүбэлиэҥ этэй? Оттон быраас киһи быһыытынан этиэмэт оттон сэллигинэн оҕо улахан дьонтон сыстар оһуобай улахан туох диэххэ сөбүй ускул тэскил сылдьар дьоннор ыалдьаллар дии уонна ситэрэмтэммэккэ доруобуйаларын көрүммэт дьоннор эмиэ эмтэнэллэр ол иһин ыҥырыам этэ төрөппүттэргэ туһаайан этэбин да дьиэ кэргэнинэн оттон чөл олоҕу тутуһуу куһаҕан дьаллыкка ылларбакка эрэ сөптөөхтүк аһаан-сиэн сбалансированно уонна поликлиника сыл ахсын медосмотр, диспансеризация ыытар, онно көхтөөхтүк кыттыыны ылан оҕолорго быһыытын сылын аайы кэмигэр туруоттаран, флюорографияны бары баран оннук эрдэ оттон көстөн хааллаҕына эрдэ эмтэнэр буоллаҕа дии бу ыарыы онно кыайыы этибит диэммит оттон бигэрэллээхпит биһиги эмчиттэр. Флюорографияны 15 саастан сылай. Флюорографияны 15 саастарыттан сылахсын бииргэ. Онтон өскөтүн оҕо ыарыйда, оҕо тула баар улахан дьон бары эйгэтэ сылга иккитэ барара ирдэнэр. Ол эмиэ ирдэбиллээх. Сөп. Мария Николаевна бүгүн кэлэн биһиэхэ олус сиһилии бу кутталлаах, охсуулаах, улахан охсуулаах сэллик туһунан сэһэргээбиккэр махтанабыт. Көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр туһалаах истибиттэрэ буолуо диэн эрэниэххэ. Үлэҕитигэр ситиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Мобильнай быраастар бырайыак республикабыт Ил Дарханын сорудаҕынан үс сылынара түөрүлээн саҕалаабыта. Ол кэмтэн ыла дьэ киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин үгүс сүүһүнэн тыһыынча олохтооҕун доруобуйата көрүлүннэ. Биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллэ Изабелла Семеновна Тихонова, мобильнай быраастар республикатааҕы киинин сэбиэдиссэйэ. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Изабелла Семеновна дьыбаһаалса биһиэхэ сэһэргээ эрэ. Мобильнай быраастар бу ханнык улуустарга үлэлээтигит? Оттон саҥа дьыл кэнниттэн буоллаҕа дии. Уонна төһө ханнык көрүүлэри оҥордугутуй дьыбаһаалса сырдатара. Би бу мобильная бригада центра. Эппикитин курдук олунньу 2023 сылтан үлэлиир. Ол онно маҥнай Арктика уустарга эрэ сылдьар этибит. Онтон 24 сылтан ити суола-ииһэ уустук, ыраах сытар нэһилиэктэргэ сылдьар буолбуппут. Ол курдук онтукабыт сыл аайы сылдьар сирбит элбээн иһэр. Уже билигин республиканы барытын кэрийэбит диэбит курдук. Былырыын, например, 45 тыһыынча киһини көрбүппүт. Онно 13 Арктика районнарын дьоннорун уонна 15 ол уоллара истэрэ хуох районнарыгар сылдьыбыппыт. Ол онно 104 нэһилиэнньэҕэ сылдьыбыппыт. Быйыл онтон ол үлэбит салҕанан иһэр. Ол курдук биһи успейдаан 11 Арктика районнарыгар сырыттыбыт. Уонна үс итинник суола ийэ уустук районнарга сырыттыбыт. Ол курдук аха, аха. Ол курдук Ньурба районугар сырыттыбыт, Үөһээ Бүлүү уонна Кэбээйи районуна. Онтон ото биир центрбытыгар бэйэтигэр 10 бригада үлэлиир. Ол онно алта улахан киһи бригадата, икки оҕону көрөр киһи бригада, биир тииһи эмтиир бригада уонна биир психонаркология диэн бригада бар. Ол түмүгүнэн билигин 10 тыһыынчаттан тахса киһини көрдүбүт. Ол иһигэр 2 тыһыынча оҕону көрдүбүт. Бу быйыл. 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 Олус элбэх улахан сыпра дии. Онутан ордук бу нэһилиэнньэҕэ тиийдэххитинэ ханнык специалистарга, онтон ханнык көмөлөргө наадыйар курдуктарый? Атаах бэйи бригадалар бүтэр барыта 14 специалист киирэр. Ол иһигэр 12 быраас, онно киирэллэр ити узкай специалисттар. Кроме терапевт уонна педиатр онтугар атын сүрэх бырааһа баар, харах бырааһа, ньиэрбэ бырааһа, акушер-гинеколог, травматолог, ортопед, уролог, УЗИ быраастара, онно да Ити быраастар бары даҕаны олох наһаа дьоннор вообще наһаа көхтөөхтүк сылдьаллар. Онно бары наһаа востребованнайдар. Тоҕо диэтэххинэ урут урукку кэмҥэ ити ыраах ытар хаһан да көрдөрбөтөх булахтар итинник специалистарга. Ол иһин онон туһанан Атахтарын айы кайын А так билигин биһи график быһыытынан Хылга иккитэ Арктика районнарыгар сылдьабыт. Ити улахан бригадалар хылга иккитэ сылдьабыт. Ону кэтээн көрөбүт. Билигин ити көрүү оттунан өссө диспансерный учетка ылбыппыт дьоннорбутун, онтуканы кэтээн көрөбүт. Оннук. Онтубут ергите харскаларытын көрөбүт. Олох туох бар аппараттаргытын, оборудованиятын олох тиийэн тиийэҕит араас транспорт көрүҥүнэн барытынан айаннаан тиийэҕит эбит. Аха, оннук биһи биир бригадабытыгар ол грузпут 200-300 буолар киилэ. Ону барытын бэйэлэрэ таскайдыы сылдьаллар ити. В основном кыргыттар. Бэйэлэрэ таскайдыыллар, ол иһин бөртөлүөтүнэн, вездеходунан, тугунан барытынан айанныыбыт. Билигин как раз маҥнайгы зимник турар кэмигэр барыта массыынанан илдьэбит. В основном даже ол Өлөөн курдук, Жиганскай курдук ыраах районнарга массыынанан куораттан барбыппыт. Онтон билигин бу Томпо улуугар уонна Муома улуугар ыраах сытар Сасыр диэн нэһилиэк бар. Онно бу билигин ол иннинэ баран кэлбиппит, онно кыайан тиийбэтэхпит, уола уоҕа этэ. Муома оройуонун бэйэтинэн. Ол иһин билин эргийэммит, Томпо улууһунан, Өймөкөөн улууһунан ол деревняҕа битиэхтээхпит. Арыйы били этэргэ диэри сылыйбытын хардаабытын. Аха, оттон атын сиринэн, атын оройуонунан киирэбит аны. Оннук буоллаа дии. Сөп. Онуттан бу нэһилиэнньэҕэ билиҥҥи кэмҥэ бу оройуоннарга медицина үлэһиттэригэр бу кэмҥэ туора этэрдээххит буолуо. Аха, холобура хайдах дьэ бэлэмнэн эһини көрсүөхтээхтэригэр иин тиийэ иһитиннэрилэргин тэрдэриҥ буоллар. Онтон мин вообще баҕарыам этэ хас биир киһи хылга бидде обязательный диспансеризация или профилактический осмотр көрдөрүөҕүн наада. Тоҕо диэтэххинэ, эрдэ ыарыытын туруттарар, эрдэ эмтэнэр. То есть былырыын, например, онкологическай диспансерга ол 300 киһини ыытаммыт, 82 киһиэхэ итинник уустук ыарыы биллэргилбиннэ быһаарылынныта. Ол дьоннор ол бары эпэрээссийэлэнэн, эмтэнэн уже олохторо уһаатаҕач. Оннук. Ол иһин сөп сөп кэмҥэ көрдөрүнэн, сөпкө эмтэнэн, быраастартан куттаммакка эрэ көхтөөхтүк кэлэн көрдөрүөхтэрин наада. Уонна Түгэнинэн туһанаммын этиэхпин махтал тылларбын этиэхпин баҕарабын. Биһи итинник ыраах айаҥҥа сылдьан, биһигини аһатан-сиэтэн, хоннорон, күүс-көмө буолар ити нэһилиэнньэ олохтоохторун, главаларын, оройуон балыаларын биһигини көрсөргө көмө буоларгытыгар улахан махтал. Онно доруобай буолуҥ, онно биһи кэлэрбитигэр көхтөөхтүк кэлиҥ, сылдьыҥ, обследованиеҕытын сөпкө барыҥ. Самое главное уонна быраас эппит сүбэтин-аматын сөпкө туттуоххут наада. Оннук Влади. Уһук Илин уонна бу Россия Арктикатыгар мобильнай быраастар бырайыак бастыҥ бырайыак буолан атын регионнарга тэнийэр буолла. Араас профиллаах бригадалар медицинскэй көрүүлэри анал идэтийбит эмтээһиҥҥэ, ол иһигэр үрдүк таһымнаахтарга анабыллары уонна диспансернай кэтээн көрүүлэри оҥороллор. Онон бу мобильнай быраастар Арктика зонатын уонна айаннаан тиийиилэрэ уустук нэһилиэнньэлээх пууннарга олохтоохтор доруобуйаларын олох быстала суох кэтээн көрөллөр диэн биһиэхэ эмиэ Саха Республикатын официальнай иһитиннэрэр портала суруйар. Изабелла Семеновна бүгүн ити эрдэ этэн хардыҥ дии олус айаннаан тиийиллэрэ уустук сорох оройуоннарга бу этэргэ диэри били атын оройуоннарынан тиийэргит эмиэ күүтүллэр эбитчи онон ити маннык көрдөххүтүнэ Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ билигин кылгас тохтобулга барыы баар буолуоҕа, уйукка тохтуохпут, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Биһиэхэ бу Изабелла Семеновна Тихонова мобильнай быраастар республикатааҕы киинин сэбиэдиссэйэ сүбэлии, сэһэргии олорор. Онон салгыы кэпсэтиэхпит, биһигинниин бииргэ буолар. Эйгэ доруобуйа таһарта салҕанар. Мобильнай быраастар Арктика зонатын онно айаннаан тиийиллэрэ уустук нэһилиэнньэлээх пууннар олохтоохторун доруобуйатын быстала суох кэтээн көрөллөр. Биһиэхэ сүбэлии сэһэргии олорор Изабелла Семеновна Тихонова, мобильнай быраастар республикатааҕы киинин сэбиэдиссэйэ. Изабелла Семеновна онто биллэн турар киин иһинэн инники үлэҕит былааннара хайдахтарый? Биһигини билигин өссө дааны наһаа элбэх үлэ күүтэ турар. Бу билигин бу апрель ыйга, муус устар ыйга уһуолу былдьааммыт чэбик курдук эмиэ дааны алта выезд бар. Ол курдук Томпо оройуонугар барыахтаахпыт, Усть-Майа оройуонугар барыахтаахпыт, уонна Арктика өттүлэрбитигэр эмиэ сылдьыахтаахпыт. Уонна биһи бригадабытыгар тиит быраастара бааллар дьэ. Ол тиит быраастарбыт эмиэ көрүүннэр эрэ буолбатах, эмтээһининэн эмиэ эмтииллэр, особенно оҕолору. Былырыын 4 тыһыынча киһини эмтээбиппит. Ол курдук үс үс тыһыынча курдук оҕону эмтээбиппит. Ол үлэбит эмиэ салҕана туруохтаах. Онтон онно психонаркологическай бригада диэн баар. Ол бригадабыт эмиэ бэйэлэрэ ол бригада иһигэр нарколог быраас, психиатр быраас уонна клиническэй психолог быраас бааллар. Олор бэйэлэрэ отдельно бараннар профосмотр курдук дьоннору көрөллөр, лекция ааҕаллар. По здоровому обручой олох туһунан уонна справка биэрэллэр на оружие уонна на владение транспорт автотранспорттан диэн. Ол үлэлэрбитин эмиэ алгыыбыт. Хайыҥҥа өттүбүтүгэр биһи уже Арктикаҕа кыайан айаннаабаппыт, суол-иис суох буолар. Ол иһин бу чугас ол сытар оройуоннарга сылдьабыт. Ол курдук эмиэ суоллара круглогодичный суоллара суох ууннан айанныыбыт уже аны катердарынан Өлүөхмэ курдук районнарга, например, 15 нэһилиэнньэлээх нэһилиэктээх. Ол 15 райоҥҥа үстүү бригада ыытабыт. Ленскэй курдук улахан районнарга эмиэ ыраах ытар итибитиим, ити курдуктарга эмиэ сылдьабыт. Онтон иккис полугодиебытыгар эмиэ Арктикабытыгар төттөрү барабыт. Эмиэ ол 13 оройуону барытын кэрийэбит, эмиэ улахан бригадалар, оҕо бригадалара эмиэ. Ол иһин үлэбит элбэх. Уонна билигин туох. проект бар, проект ЗОЖ Арктики диэн, ол кэннинэн эмиэ үлэлиибит. Онно ити пропаганда дьойлоҕун бырастарбыт лекция ааҕаллар, культурно-массовый мероприятие бириэмэлээх буллахтарына эмиэ участвуйдуллар. Хороҕор туохтар спортивное мероприятие даже участвуйдуллар. Волейболга индиэби курдук. Ол. Дьоммут сэргэбит үөрэн аайы көрсөллөрө буолуо дии. Уже күүтэллэр, уже привыкайдаабыттар маҥнай. Наһаа хайдах соһуйаллар этилэр. Хайдах маннык бачча элбэх быраас кэлэр иҥин диэн. Онтон билигин уже үөрэнэн үөрэнэннэр хаһан кэлэҕит диэн уже эрдэттэн бэлэмнэнэн, ыйытан уже күүтэллэр. Билэн билэн олороллоро буолуо, көрө олороллоро буолуо диэххэ. Сөп, Изабелла Семеновна бүгүн кэлэн дьэбиһиэххэ сырдаппыккар сэһэргээбиккэр, сүбэлээбиккэр махтанабыт. Күргүмнээх үлэҕиттэн быс булаҥҥын көрөөччүлэрбит оттон кэтэһэллэрэ буолуо. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Быраастарга барҕа махталбытын тиэрдэбит. Көрсөххө диэри. Махтал. Гиппократ говорил, болезнь легче предупредить, чем лечить. Роспотребнадзор напоминает, для профилактики гриппа в первую очередь необходимо пройти вакцинацию, безопасную и бесплатную. Вакцинация – надежная защита от инфекционных заболеваний. Для дополнительной защиты используйте медицинские маски, мойте руки, пользуйтесь антисептиком и соблюдайте социальную дистанцию. Старайтесь минимизировать пребывание в общественных местах и местах скопления большого количества людей. По возможности избегайте контактов с заболевшими, либо соблюдайте меры предосторожности. Прогулки на свежем воздухе, физическая активность, рациональное питание, отказ от вредных привычек и полноценный сон помогают сохранить здоровье. Ведите здоровый образ жизни. Ваш Роспотребнадзор. Захотел культурно отдохнуть? Поехал в Питер. Петь. Захотел выпить чего-нибудь крепкого? Заварил чайку. После вечеринки чувствуешь себя как овощ? Да, знаю свою меру. И на утро как огурчик. Купил новую машину. Обмоем, да? Ну, сейчас и обмоем. Алкоголь нужен меньше, чем кажется. Минздрав утверждает, ты сильнее без алкоголя. Эйгэ доруобуйа таһарта салҕанар. Уһун көхтөөх олох национальнай бырайыак чэрчитинэн Саха сирин үрдүнэн доруобуйа харыстабылын эбийиэктэрин тутуу тэтимнээхтик салҕанар. Бүгүн студиябытыгар Нам улууһун киин балыыһатын кылаабынай бырааһа ыалдьыттыыр. Уонна маны сэргэ медицина үлэһиттэригэр туһуламмыт «Профессия. Жизнь» республикатааҕы конкурс быйыл үбүлүйдээх онус төгүлүн тэриллэр. Маныаха дьэ эдэр специалистар үлэлэригэр олус улахан суолталаах конкурс туһунан эмиэ сырдата кэллилэр. Ария Николаевич Сергеев, Нам улууһун киин балыыһатын кылаабынай бырааһа, уонна Валерия Симоновна Фомина, офтальмология республикатааҕы клиническэй балыыһатын анестезиолог-реаниматолог бырааһа, медицина наукатын кандидата, ХИФУ мединститутун анатомия кафедратын преподавателя. Үтүө күннэн. Ария Николаевич эгиттэн саҕалыахха. Бу Нам оройуонугар биһи билэрбитинэн кэлиҥҥи сылларга үгүс элбэх медицина объектэрэ тутууга үлэҕэ киирдилэр. Уонна улахан ити хаҥа эмтиир корпус эмиэ тутулла турар дии. Дьэ тутуугут хаамытын баҕа сырдатар. Тум этиим этэ биһи бу дойдубут президенэ уонна бу республикабыт Ил Дархана доруобуйа харыстабылыгар улахан болҕомто уураллар. Ол курдук бу алта сыл иһигэр биһи улууспутугар алта саҥа объект үлэҕэ киирдэ. Ол курдук Салбаҥҥа саҥа ФАП, Бөтүҥҥэ эмиэ саҥа фельдшерско-акушерскай пункт. Былырыын буоллаҕына биһиги Граф Биэригэр уонна Маймаҕаҕа эмиэ саҥа ФАПтары киллэрдибит. Ол иннинэ Аппааныга уонна Торуй Хомустаахха саҥа врачебный амбулаториялар үлэҕэ киирбиттэрэ. Уонна этиэм этэ ити саҥа киирбит объектарбыт аныгы ирдэбилинэн толору хааччыллан, саҥа оснащениелаах, оборудованиелаах, оттон ити по стандарту диэбит курдук ити ФАПка уонна амбулаторияҕа по стандарту барыта хааччыллан кэлбитэ. Уонна том бу билигин даҕаны ити алта объектарбыт этэҥҥэ үчүгэйдик үлэлии тураллар. Уонна билигин уже тон үлэтэ почти бүтэн саҥа сытар балаһабыт лечебный корпус селенамцы биһон койкалаах үлэҕэ киириэхтээх. Билигин тутааччыларбыт ити объекпытын туохха приемкалыы сылдьаллар диэххэ. Бу кэлэр ыйга уже открытиебыт буолуохтаах. Ити саҥа лечебный корпус саҥа сытар балаһабыт түөрт отделениелаах буолар. Ол курдук терапевтическай, хирургическое отделение, операционный икки операционный блоктаах, акушерско-гинекологическай улаата ити роддомнаах, аныгы ирдэбиллээх уонна туох баар оснащениелаах оборудованиелаах буолар. Уонна ону таһынан суһал көмөбүт уонна диагностическай отделениебыт онно көһүөхтэрэ. Вот. Уонна этиим этэ ити ити эппитим курдук аныгы современный оборудование кэлиэхтээх, онтон уже кэлэн турар. Саҥа рентгенологическай на три рабочих места диэн саҥа аппарат, Ц-дуга диэн аппарат олох операция кэмигэр ити рентген түһэрэргэ диэн Ц-дуга наадалаах тэрил. Уонна уже кэлэн тураллар аныгы экспертный класстаах УЗИ аппараттар уонна эндоскопическай үс стойка аппарат. Тон кэпсииргэ, конечно, туох улахан, киэҥ, элбэх. Ини кэлэр ыйга биһи ити саҥа стационарбытын сытар балыһабытын тон арыйарга уже бэлэммит диэххэ. Алыс үчүгэй. Сөп. Валерия Семеновна, бу дьэ профессия жизнь республикатааҕы конкурс буолаардырар дии. Баһалса дьэ бу конкурс тон условияларын, төһө кыттааччы баарый, билиһиннэр эрэ. Республикатааҥы конкурс «Профессия жизнь» хасылайы тэриллэр 2016 сыллаахтан сүрүн сыала диэн медицина эйгэтигэр үлэлиир специалистар престижтарын таһымнарын суолталарын үрдэтэргэ диэн. Быйыл онуһун тэриллэр Хүрбэ хэтта заявка баар этэ улуустартан центральный районный балыыһалартан иһин бүтүн республикаттан киирбиттэрэ. Ол курдук организационная комиссия 10 кыттааччыны финалга киллэрдэ. Уонна финалга бу 29 мартка комиссия иннитигэр кыттааччылар проекторын көмүскүүллэр. Кулун хүрбэ тоҕус чыһыла диэтин да? Бу бый хүрбэ тоҕуһугар. Бый сүрбэ тоҕус чыһылатыгара. Хүрбэ хэтте кыттааччы баар. Сүрбэ хэтте кыттааччыттан 10 финалиһы талбыппыт. 10 финалист талылынна дьэ. Туох түһүмэхтээхтэри холобура бу конкурс туһунан сэргэтэххинэ? Бастакы түһүмэх ол хүрбэ хэтте заявка киирбиттэр проекторын ыыталлар. Условияларга эппиэттиир буолуохтаах, толору барыта описаниелаах буолуохтаах. Ол кэнниттэн организационная комиссия барытын көрөр, төһө олоххо киириэн сөптөөҕүн сыаналыыр, төһө үлэҕэ тутулларын сыаналыыр, медицина эйгэтигэр сыһыанын сыаналыыр. Ол кэнниттэн 10 финалистар талаллар, 10 финалистар проекттарын уже комиссия иннитигэр көмүскүүллэр. Бартын бээлэрэ кэпсиэхтээхтэр, арыйыахтаахтар актуальнаһын курдук. Онтон жюри членнэри кимнээҕий уонна тэрийээччилэр да? Тэрийээччилэр ассоциация эдэр быраастар ассоциациялара буолар. Уже онуһун ыытабыт. Ол курдук комиссияҕа бар экспертная комиссияҕа бар буолаллар представители профсоюза, медицинская палата уонна араас эйгэттэн эмиэ специалистары ыҥырааччыкпыт. Сөп. Онтон быйылгы конкурс холобура маннык диэн эттэххэ туора урутулардаах дуу эбэтэр урукку дьыллар курдук туһун биир? Быйылгы конкурс сүрүн уратыта диэн быйыл опыттаах специалистар кытталлар. Ол иннинэ эдэр специалистар эрэ кыттар буоллахтарына, быйыл 35 диэри кытталлар этилэр. Быйыл уже опыттаах, 10 сыл үлэлээбит, медицинаҕа именно үлэлээбит специалистар кытталлар. Ол иһин уже опыттаах киһи көрүүтэ атын буолааччы дии. Үксүн ханнык профиллаах быраастар кытталларый кэтэн көрөргүтүнэн? Араас быраастар кытталлар. Хас биирдии специалистартан быраас баар буолааччы. Биһи анестезиология, реаниматологияттан биз нар хасылай бааллар, неврологтар бааллар, терапевтар, педиатрдар бары өттүттэн бааллар. Хас хас да сылланара түтөр киллер бүппүт медицинскэй сестралар кыттар буолбуттара, фармацевтар кыттар буолбуттара. Ол кэнниттэн участниктарбыт конкурсаннар уже элбээбиттэрэ. Онтон холобур бу конкурс түмүгүнэн ханна эрэ халгыы кытта бараллар дуу, медицина үлэһиттэрэ эбэтэр хайдах буоларый? Конкурс түмүгүнэн кыайыылаахтарга сертификат на обучение береллер. Ол онно бээлэрэ баҕарбыт үөрэхтэрин таланнар квалификацияларын үрдэтинэ бараллар. Ол ону Минздрав төлүүр. Онно кыттыбыт конкурстарын дальше всероссийскай конкурстарга эмиэ ыытыахтарын сөп. Ол онно көмө оҥорооччуппут. Мин бэйэм бэйэм проекпынан бараммын всероссийскай конкурска кыттыбытым. Ол кэнниттэн всемирный конкурс Сочига буолбукка эмиэ кыттыбытым. Путин иннитигэр бараммыт проекпытын кэпсээбиппит. Билсиннэриим бу Валерия Семеновна диэн бастакы конкурспут кыттааччыта уонна кыайааччыта буолар. Вот 2016 сылга бастакы конкурспутун онну ыппыппыт. Уонна Валерия Симоновна бэйэтин проегын көмүскээн кыайбыта. Проегы буоллаҕына оччолорго мобильный сыһарыы диэн по детской анестезиологии. Үчүгэй бай ол же сыһарыыбыт приложениебыт уже том бар этэ. Туохха эти телефоҥҥа ол биһи быраастарбыт туһаналлар этэ ити приложениеннан. Онно ити үчүгэй бай проегын көмүскээн кыайан туран онтон дальше ити билигин кэпсээбитин курдук всероссийскай конкурстарга тиийэ кыттыбыта. Отон те олоххо киирэр, оны то биле практичный буолалара хайдара мында курдук буолаах ти. Аха, билен турар. Ария Николаевич онтон бу улууһун олохтоохторугар бу түгэҥҥэ тоҕоостоох иһитиннэриилэриҥ бааллара буолуо, көрөөччүлэр битиэр эмиэ дьэ баһаалыста бэйэн главный врач быһыытынан. Оттон бу билигин коллегалар эппиттэрин курдук хас биирдии киһи булгуччулаах диспансеризацияһын наада. Ол курдук ФЛГ, ол курдук анализ туттарын наада. Тоҕо диэ, потому что самай туохпут сүрүн, самай ыарыыбыт ити онкология, сүрэх тымыр ыарыыта ол бастакыннан олонно хайыр профилактикалыр диэн диспансеризация онно да эрдэттэн сэрэтии диэн ити диспансеризация олонно аналлаах диэн медосмотр диэн буолар да ол иһин булгуччулаах булгуччулаах хас биирдии киһи особенно төрдүн сааһыттан ааспытын кэннэ хас сыл аайы диспансеризация онтон аһарга эмиэ ыҥырабын бары көхтөөх буолуохпутун наада дебиллэн турар сөп Уоннатан бу күрэх финалистарыгар анаан эмиэ бэйэҕит этилэрдээххит буолуо, баҕаһыналаргытын. Оны дьэ биир-биир Валерия Симоновна эйиттэн саҕалык. Кыттааччыларга мен баҕарыам этэ ситиһиини, үчүгэй баайытык проекттарын көмүскүүллэригэр киэнник арыйан темаларын үчүгэй баайытык билсиһиннэрэллэригэр уонна үлэлэригэр ситиһиини Илья Николаевич? Онтон биһи уже бу конкурспутун он сыл анараа өттө бастакы конкурспутун ыппыппыт уонна хас сыл аайы тэрийэбит. Хас сыл аайы биһиэхэ игин раз туохтан балыһалартан, игин раз улуустартан кыайан кыттыыны ылаллар. Онно баҕарыам этэ, ити бу Валерия Семеновна эппитин курдук көхтөөхтүк кэлэннэр, үчүгэйдик кыттаннар, проекттарын көмүскээннэр дьулууру, кыайыыны туох баар үчүгэй. Сөп. Доруобуйа харыстабылын үлэһиттэригэр аналлаах бу профессия жизнь конкурс республикабытыгар онус төгүлүн ыытыллаары турар. Бу медицина үлэһиттэригэр туһуламмыт конкурс олох эдэр специалистар үлэлэригэр олус улахан суолталаах конкурс буолар. Онон бүгүн биһиэхэ бу кэлэннэр сэһэргээтилэр Ариан Николаевич Сергеев уонна Валерия Симоновна Фомина. Тыктабыллаах ылдьыттар бүгүн кэлэн биһиэхэ сүбэлээбиккитигэр, сэһэргээбиккитигэр бу Нам улууһун киин балыыһатын иһинэн үлэҕит хамнаскыт туһунан миһэрдэппиккитигэр махтанабыт. Үлэҕитигэр истиилэри баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Мы получили новую аппаратуру. Очень удобно, очень комфортно. Идем вперед, продвигаемся. Спасибо вам большое. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ доруобуйа таһаарыта салҕанар. Кэбээйи улууһа Саха сирин промышленнай оройуоннарыттан биир бөдөҥнөрө, Дьокуускайтан тэйиччи сытара 334 километр, улуус киинэ Сангарга бу сыл тохсунньутугар поликлиникалаах саҥа эмтиир корпус үлэҕэ киирбитэ. Уһун көхтөөх олох национальный проект чэрчитинэн бу медицина объектарын тутуу салҕанар Саха сиригэр. Онтон Сандал саас проегынан бу күннэргэ мин коллегаларым Кэбээйи улууһугар үлэлииллэр. Салгыы дьэ тылы Николай Федоровка коллегабар биэрэбин. Николай, үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн Татьяна, үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Кэбээйи улууһун Сангарыгар киин балыыһа бу сылга сыл саҕаланыыта саҥа тупсаҕай аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир дьиэҕэ киирдэ. Саҥа тупсаҕай ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир балыыһа күҥҥэ үлэ күнүн иһигэр 104 киһини көрөр кыахтаах. Балыыһа 220 саҥа анал тэрилинэн хааччылынна. Онон сиэттэрин тун биллэн турар көрүү-истии, олохтоохтору көрүү-истии таһыма улаатта. Мин аттыбар билигин главный быраас эбээһинэһин толорооччу Диана Владимировна Варфоломеева. Билигин Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, про свою поликлинику. Ну, наша поликлиника – это первый этап строительства больничного комплекса в рамках нацпроекта здравоохранения. С 2025 года этот проект существует э, в качестве нацпроекта «Продолжительная активная жизнь». Поликлиника наша рассчитана на 104 посещения в смену, двухэтажная. Имеется два входа для детей и взрослых отдельно. Также здесь учтены и интересы маломобильных граждан. Имеется два лифта у нас. Угу. Полностью оснащена современным оборудованием. Давайте Отлично. Разреш... Давайте сейчас да. Э, для наших телезрителей проведем мини-экскурсию. Угу. Сейчас мы с вами зайдем э, в рентген-диагностический блок. Хотелось бы показать вам э, все оборудование, которое у нас угу. поступило. Оборудование у нас современное. Это у нас рентген-кабинет, да? Здесь рентген-кабинет. Вот в этом кабинете у нас флюорограф. Он помогает э, обнаружить э, туберкулез на ранних стадиях и другую патологию бронхолегочной системы. Здесь немножко, если пройдем, у нас есть маммограф. Это для обследования молочных желез и также позволяет на ранних стадиях выявить онкологические заболевания. И в другом крыле, здесь пультовая, здесь у нас практически сердце рентген-диагностического блока. Это рентген это рентген-оборудование. И самое, что у нас замечательное, в этом году поставили нам вот такой стоматологический, стоматологическую рентген-установку для панорамных снимков. Mm-hmm. Оборудование здесь э, тяжелое э, все российского производства, что очень радует. Mm-hmm. Давайте пойдемте Давайте дальше. дальше пройдем. Вообще мы обслуживаем э, население, больше, более 4000 населения. Также к нам могут подойти и э, жители близ, близлежащих населенных пунктов. Mm-hmm. У нас работает 18 врачей, э, два терапевтических участка, два терапи- педиатрических, полностью все укомплектованы врачами. Вот э, хотелось бы вам показать наш угу. процедурный кабинет вместе с дневным стационаром. Светлый, просторный процедурный кабинет. Здесь у нас работают молодые специалисты. Угу. Давайте покажем. Угу. И здесь у нас сама палата, где больные получают лечение при поликлинике. То есть днем зашли, покапались и пошли домой. В комнате, получается, три пациента. Два пациента. Два пациента, да? Да, да. Угу. Рассчитано на две койки. Хорошо. Очень удобные койки, они регулируются по высоте, то есть все создано для пациента. Вот вы сказали, что у вас в больнице и в поликлинике есть 18 врачей. А как обстоят дела с дефицитом кадров? На сегодняшний день у нас не хватает врача-психиатра-нарколога и окулиста, к сожалению. Но работа ведется на постоянной основе. Работаем с администрацией района по поводу предоставления жилья. Работает программа «Земский доктор». Пользуясь случаем, хочу пригласить. Может быть, кто-то изъявит желание приехать. И ну, пока ищем. И работаем с порталом «Работа России». Давайте, Давайте позвольте дальше пройдемся. дальше пройдемся. Сейчас у нас какой кабинет? Это кабинет окулиста. Здесь работает у нас тоже опытная медсестра. Мгм. Полностью оборудована новым современным оборудованием, электронным. Темная комната также у нас полностью вся оборудована. На сегодняшний день... А это что? Это у нас щелевая лампа. Это автоматический пневматонометр. Это щелевая лампа, это автоматический пневматонометр, это Периметрию мы делаем, да, получили периметр. новую аппаратуру. На сегодняшний день мы уже отправили 25 человек в офтальмологическую больницу. Некоторым из них уже сделана операция по поводу глаукомы, катаракты. Ну, то есть больных мы все равно не оставляем. И каждый год мы подаем заявку для того, чтобы приезжала бригада и здесь на месте тоже проводила операции по поводу Для глаукомы. жителей очень удобно получилось, Да. оказывается, все в одном здании Да. стоит. Если раньше у вас жители бегали по всему поселку, то они сейчас проходят все услуги в одном здании. получается, Совершенно да? верно. У нас ЭКГ-аппарат был отдельно, рентген отдельно, стоматологическая служба отдельно, лаборатория отдельно. Сейчас все вместе здесь в одном здании, что позволяет пациентам пройти, допустим, ту же диспансеризацию, сократив сроки до одного дня. Мгм. То есть человек уже... Кырдьык даҕаны күндү көрөөччүлэр олус астык тупсаҕай саҥардыллыбыт дьиэҕэ киһи эмтэнэ кэлиэн баҕарар курдук эбит. И А сейчас мы дальше пойдем давайте посмотрим. я вам покажу еще стоматологию нашу. Бэл диэтэр тиистэрин эмтэтэр стоматологиялаахтар Там эбит бу. дальше у нас находится женская консультация с УЗИ-кабинетом, со смотровым кабинетом. Очень все удобно. Здесь у нас стоматологический кабинет. Оборудование все полностью новое. Здесь у нас пациент. Оборудование полностью новое. Стоматологическая установка, стоматологическое кресло и так далее. А здесь, получается, все услуги стоматологические тоже проводятся, да? Да, абсолютно верно. Мгм. Пойдемте. Сейчас мы дальше куда Мгм. идем? Ну, хотелось бы еще показать вам УЗИ-кабинет. Тоже оснащен у нас УЗИ, стационарной установкой УЗИ и передвижным УЗИ. УЗИ-аппараты фирмы «Рускан». На сегодняшний день у нас осмотрено более 160, ой, 360, прошу прощения, женщин гинекологических, более 100 исследований по УЗИ органов брюшной полости. Этот флюорограф, ой, ой, этот УЗИ-аппарат мы берем в командировке, очень удобно. И, кстати, я еще забыла сказать, что у нас еще и передвижной флюорограф. И на сегодняшний день он у нас уже объездил почти все населенные пункты Кобяйского района. Мгм. А, ага. Бу көрүөххэ эрэ доҕоттор, чахчы даҕаны аныгы медицина ирдэбилигэр эппиэттиир тэрил диэх курдук дии көстүүтүттэн даҕаны, кнопката даҕаны, көстүүтэ даҕаны. Еще раз, какой этот кабинет сказали? Это УЗИ-кабинет. УЗИ. Аппарат «Рускан». Точно такой же аппарат Рускан, но мобильный. Он может использоваться в командировках. Очень В командировках удобно. тогда Да. берете с Передвижной, собой. да. Передвижной. Да. Ага. Хорошо. А на УЗИ как часто люди приходят? Ну, по записи врачей у нас на сегодняшний день, я уже сказала, 360 женщин осмотрено гинекологически, по гинекологии. И где-то такое же количество у нас по терапевтическим больным. То есть оборудование не простаивает, оно постоянно в работе. Ага. А если для проведения телемедицины есть оборудование? Да, для проведения телемедицины у нас есть оборудование, оно располагается в стационаре. То есть на сегодняшний день у нас как бы все это имеется. Достаточно хорошие делаем Хорошо. консультации. И давайте вот еще, может быть, зайдем в хирургический кабинет Давайте. по пути. Здравствуйте. Здравствуйте. Здесь у нас работает врач-хирург с очень большим стажем работы, Тамара Егоровна. Кабинет в виде распашонки, отдельно гипсовочный, отдельно процедурный кабинет. Давайте посмотрим. Полностью тоже оснащен абсолютно всем новым. Операционный стол для проведения малых операций здесь на месте. Ага. А как часто у вас проводятся малые операции здесь? Ну, малые операции на самом деле не часто, да, проводятся? Нет, нет, малая операция, наоборот, проводится очень часто. Почти ежедневно. Ага. Да. Альберт, Здесь мы Батав? проводим перевязки, чистые, гнойные, Встань туда хотя бы. и проводим малые операции. Удаление атером, гигром, удаление липом, да, ушиваем и обрабатываем раны, и проводим гипсование. Да. Мы, конечно, очень рады, что вошли в это здание, очень современное, хорошо оснащенное. Я работаю здесь уже давно, с 81 года. С 81 года мы работали в двух деревянных поликлиниках. Там, конечно, первая поликлиника у нас ушла под воду, наводнение было. Вторая поликлиника, она была старое здание Орса, которое оно было не оборудованное, ой, по нашим, по стандартам. Поэтому сейчас мы имеем все. А самое главное, сейчас очень удобно для больных. Пришел больной, здесь рентген-кабинет. Пошли, сделали снимок, я побежала, посмотрела, совместно посмотрели, описали все, загипсовали. А раньше мы как? Пришел на прием, повезли, отправили его в трехэтажное здание, он обратно должен приехать или прийти. Было очень, конечно, неудобно, да. А об операциях там и слов речи не было, потому что посмотрим, условий нет, после обеда отправляю туда, в стационар, бегу туда и делаем там. А сейчас очень удобно. Поэтому лично для меня это очень большой шикарный подарок. Я и не думала, что придется еще поработать. Ага, спасибо большое. Ага, а мы Спасибо идем всем. дальше. Вот мы посмотрели хирургический кабинет. Да, и давайте все-таки у нас еще есть категория пациентов маленьких, это у нас дети. Ага. Для Детская. детей, как я уже сказала, отдельный вход, да, и отдельное отделение. Вот как раз давайте зайдем к педиатру. У нас два педиатрических участка, работает два врача-педиатра. Да. Тоже светлые, достаточно просторные кабинеты, оснащенные, автоматизированные рабочие места у медсестры и у педиатра. Это тоже все было. Ага. И давайте, может быть, все-таки я вас еще проведу в регистратуру для того, чтобы показать, как у нас пациенты могут записаться. Дьэ, бу курдук күндү доҕоттор, чахчы даҕаны бу Кэбээйи Сангаарыгар Кэбээйи Сангаарыгар чугас нэһилиэктэргэ олорор дьоҥҥо олус табыгастаах, тупсаҕай, уонна аныгы медицина ирдэбилигэр барытыгар киэҥник куоҥнук толорутук эппиэттиир балыыһа буолан таххыбыт. Онтон бу Матрена Николаевна Терехова аатын сүгэр сөп уоннаттан биһиги хаҕаланар иһирбитигэр регистратураҕа кэллибит. Как к вам можно записаться? Только через регистратуру или онлайн можно? Нет, у нас существует несколько видов записей. Во-первых, это колл-центр, у нас сидит здесь специалист, напрямую через регистратор. регистратора. Также мы ввели новое, это запись через мессенджер Max. И хочу сказать, что через мессенджер Max можно также закрыть дистанционно больничный листок или получить телемедицинскую консультацию. Ну и, конечно, это вот информат человек самостоятельно может записаться, плюс госуслуги. То есть все виды записи доступны. Диана Владимировна, спасибо большое за такое короткое, но увлекательное путешествие по вашей поликлинике. Дьэ доктор, бу курдук биһиги Сангар саҥа тупсаҕай балыыһатын көрдүбүт билистибит. Татьяна. Николай махтанабын. Дьэ ити курдук Сахабыт сирин киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин араас районнарыгар медицина эбийиэктэрэ арыллаллар, үлэҕэ киирэллэр. Махтанабын, Коля. Сандал саас бырайыак чэрчитинэн бу күннэргэ коллегаларбыт Кэбээйи улууһугар үлэлииллэр. Кэбээйи улууһун киин балыыһатын главнай бырааһын эбээһинэһин толорооччуну кытары быһа холбоннубут. Махтанабыт. Сила – это не только мышцы. Но и правильный выбор. Настоящие чемпионы свободны от вредных привычек. Выбирай силу. Выбирай Якутию без алкоголя. Саха сиргэ доруобуйа харыстабыл министерствота биллэрбитинэн, бу нэдиэлэ инфекционнай ыарыылары утары охсуһар нэдиэлэ. Онуоха дьэ биһиги бу ВИЧ инфекция туһунан эмиэ кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Бүгүн ВИЧ инфекцияттан сэрэхтээх буол, уонна ВИЧ статуһу билэртэн куттаныма диэн тиэмэҕэ Наталья Николаевна Устинова, СПИД уонна инфекционнай ыарыылары утары охсуһар өрөспүүбүлүкэтээҕи киин инфекционист бырааһа сүбэлиир. Үтүө күннэн. Наталья Николаевна, дьэ, бу ВИЧ-инфекция диэн тугуй? Кини атын инфекционнай ыарыылартан тугунан уратылааҕый? Баһылсы биһиэхэ сэһэргээр. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. ВИЧ-инфекция диэн онтон инфекционнай сыстыганнаах ыарыы биир ыарыыларыттан буолар. Бу ыарыы саамай атын инфекционнай ыарыыттан уратыта диэн буолар. Вирус биһиги урут инфекцияны кытта охсуһар иммуннай клеткаларбыт үлэлэрин мөлтөтөр. Ол аата оттон боростуойдук эттэххэ киһи иммунитетын кэбирэтэр. Ол курдук кини Холобур, бу биһи урут бу вируснай, тумуу, бактериальнай инфекциялары чэпчэкитик аһардар буоллахпытына, бу вирус киирдэҕинэ биһи организммыт улахан уустук осложненияҕа тиийдэн пневмониялыахтарын да сөп, рак буолуохтарын да сөп, туберкулезка да тиэрдиэн сөп. Онтон уонна ханнык баарар инкубацион бу вируснай ыарыы, сыстыганнаах ыарыы инкубационнай кистэл кэмнээх диэн буолар. ВИЧ ыарыы кистэл кэмэ биир ыйтан онтон алта ыйга дылы буолуон сөп. Ол аата инкубационный период диэн киһи организмыгар вирус киирбитин кэнниттэн бастакы сибикилэр тахсыахтарыгар дылы. Бу ыарыыга бу кэм кэрчик уһуна то самый кырата биир ый буолар. Муҥутаабыта сэдэхтик биир сылга дылы тиийиэн сөп. Но ортотунан үс-алта ый буолар. Ол курдук онтон киһи сразу били маннык вирус киирдэ да ыарыы баарын кыайан билэр кыаҕа суох. Сибикилэринэн буолуохтарын сөп, туох да биричиинэтэ суох киһи температуралаан барыан сөп, ыйааһына түһүөн сөп, быччахайдар көбөллөр. Ол курдук эппитим курдук простуднай ыарыылары хаста да элбэхтик, чаастатык, ыараханнык ыдьахтарын сөп. Курдук уратылаах. В основном биһиги иммунитетпытын мөлтөтөр. Иммуннай клеткалар үлэлэрин мөлтөтөр. Онтон холоро бу ВИЧ-инфекция тулаттан сыыһа өйдөбүллэр ол сэлбэхтэр дии. Олортон дьаханныгы бүгүн холоро Сыыһа өйдөбүллэр оттон нуччалыы эттэххэ мифы диэн буолаллар дьэ. Оттон бастакы мифынан ВИЧ-инфекция это смертельное заболевание диэн бар дии. Бу бу билиҥҥи үйэҕэ бу миф сымыйа диэн этиэхпин баҕарабын. ВИЧ-инфекция билигин хроническай уһун кэмнээх ити ханнык баҕара хроническай ыарыы курдук уһун кэмнээх ыарыы буолар. Билиҥҥи вируһу утары препараттар ыарыһахха толору олоҕу олорорго, дьиэ оҥосторго, доруобай оҕону төрөтөргө элбэх кыаҕы биэрэллэр. Аха, онон киһи куттанымыан наада. Бу хайаан да бу вируһунан сыһынным даҕаны, оттон маннык куһаҕан өлөн хаалыахпын сөп диэн ити сыыһа миф. Оннуттан өссө миф бар бу вируһу кытта сыстыбыт киһини кытта олох-дьаһах кэмигэр маннык били сыстыһыыга сыстыахха сөп диэн. Ити эмиэ сыыһа миф. Биһиги инфекциябыт, ото ВИЧ-инфекция саамай уратыта буолар диэн кини салгын нөҥүө бэриллибэт. Кини салгын нөҥүө бэриллибэт, киһи маннык илии тутуһарга, кус туһарга, сотуллубут маннык иити да кытта, ууну кытта, аһы кытта иҥин бэриллибэт. Кини саамай бэриллэр туга суола харыстабыла суох эр киһи уонна дьахтар чугас сыһыаннарыгар буолар. Саамай тарҕаммыт вирус бэриллэр суола ити ну нуччалыы половой путь диэн буолар. Онон дьон куттанымын наада маннык салгынынан, иһитинэн хомуоһунан, илии тутуһааһынан иҥин киһи маннык вирус питтаах киһини кытта кыайан били туох диэххэ вирус бэриллибэт. Тарҕаммат. Ол эрээри биллэн турар били эр киһи уонна дьахтар сыһыаныгартан Эр киһи уонна дьахтар харыстабыла сыах суһуоннарыттан бу саамай распространенный путь передачи диэн буолар, половой путь диэн буолар. Онон холобур киһи ото туох диэн един профилактика биир саамай сүрүн методынан харыстабыллаах бэйэни киһи көрүнэ харыстанаан дьахтаах. Сөп. Онтон бу чинчиилэр бааллар дии. ВИЧ статускун билэртэн куттаныма, ини биһи өрүөтэбит дии. Ини холор сылга хаста уонна ханна хайдах аһаллара нааданы? ВИЧ статуһу билэргэ билигин хаамай скрининговай метод ити гепатиттарга курдук эмиэ иммуноферментный анализ диэн буолар. Бу анаалыһы хайаан даҕаны сылга биирдэ хас киһи обязательно сылга биирдэ тутарыахха наада. Туох да уустуга суох, бу аналиһы кинилэр бэйэлэрин поликлиникаларыгар, сыһыарыллыбыт поликлиникатыгар эбэтэр биһи центрбытыгар кэлэн босхо үлэ күнүгэр ханнык баҕарар кэрчик үлэ кэмигэр кэлэн бесплатно туттарыан сөп. Результата сразу биллэр, хассыныгар уже биллэр. Сылга биирдэ, онтон элбэх холобур половой партнердаах уларытар итинник половой смена баар буолар буоллаҕына алта ый кэрчик иһинэн хайаан да тутарыахтаах сылга иккитэ буолар буоллаа дии зависит Онтон холобура дьэ бу чинчийии түмүгүнэн положительный буолбут киһи тугу гыныахтааҕый, ханна тиийиэхтээҕий? Уопсайынан онтон биһиги сүрүннээн биһиги ыарыһахтарбыт, ото биһи ыарыһахтарбыт буола да бу ВИЧ баарын суоҕун иммуноферментный аналиһынан ыарыһахтар чинчийии медицинское обследование ааһа дьоннор билэллэр. Ол курдук операцияҕа киирээри тураннар, балыһаҕа сытаары сылдьаннар, хайаан да били ирдэллибит анализтар быстар иһигэр эмиэ ВИЧ-инфекция баар буолар. Но бу бастакы этап. Бу анализ Түмүгүнэн мин миэхэ бу ВИЧ-инфекция бар диэн куттаныа уктахтар. Бу бастакы этап эрэ скрининговый анализ буолар. Ыарыы баарын суоҕун өссө дириҥ чинчи иммуноблот диэн анализ бар буолар. Бу анализ ол эрэ баһаарар. Ити гепатиттарга ИФА кэнниттэн ПЦР туттараллар гепатит бар дуһуохту диэн ВИЧ-инфекция эмиэ оннук. Ол иммуноблот анализ биһиги центрбытыгар эрэ оҥоһуллар. атын ханнык да балыыһаҕа суох. Онон ыарыһахтар куттаммакка эрэ биһиги центрбытыгар кэлэннэр чинчийиини аһыахтаахтар. Онтон маннык куттанар хайыыр бастакы кэмҥэ, конечно, киһи куттанар хайыыр буолла дии. Анонимно да кэлэннэр туттарыахтарын сөп. Онон бу биллэн турар СПИД уонна инфекционнай ыарыылары утары охсуһар киин иһинэн өссө инфекционист быраастары таһынан ханнык специалистар көрөллөрүй? Инфекционист быраастар таһынан биһи центрбытыгар үлэлиир психолог быраас баар, невропатолог быраас баар, оҕо педиатр бырааһа баар, эпидемиолог быраастар бааллар, социальный работник баар, бу холобур кинилэр ыарыһахтарга көмөлөһөргө документ оҥорорго, социальное сопровождение оҥорорго көмөлөһөргө бу атын специалистар эмиэ улахан үлэни оҥороллор. Онто биллэн турар бу харыстаны, харыстаны үстөл харыстаны диэн биһиги биэрибиттэрэ хаа кэпсэбитти. Өссө төгүл дьэчэҥэтэн көрөөччүлэрбитигэр бу инфекцияттан, охсуулаах инфекцияттан харыстанар суоллары хатылаары. Аха, оттон саамай сүрүн суолунан бу ыарыы бэриллиитэ тэппитим курдук эр киһи уонна дьахтар харыстабыла чугас сыһыана буолар. Онон хайаан да Онтон харыстабыллаах суолу нууччалыйдаха презерватив кинилэр киһи дьон бэйэтэ өйдөөн туттуон наада. Бу, бу харыстаныы метода ВИЧ-инфекцияттан эрэ буолбакка эрэ атын ити половой инфекциялартан барылартан харыстыыр буолла дии. Онон дьон бэйэлэрэ өйдөөннөр оннук харыстабыл методын хайаан да туттуохтарын наада. Уонна оттон татуировка, пирсинг оҥорор салоннара бааллар дии. Онно стерильная хоох инструмены туттааһын суола баар буоллаҕына, оннукка эмиэ бу вируһунан вирус сыстыан сөп. Онно олох дьоннор эмиэ бэйэлэрэ болҕомтолоохтук көрөн турдахтарына бу инструменнарын стерильнай пакеттан, крафт пакеттан хостуулларын эмиэ бэйэлэрэ эмиэ болҕомтолоохтук көрүөхтэрин наада. Уонна оттон чөл олох наркоман ити Тыҥырах оҥорор салоннарга хайдаҕый? Тыҥырах оҥорор салоннарга эмиэ оннук куттал баар буолуон сөп. Онон били хас биирдии кэлбит клиеҥҥа кинилэр маннык стерильнай крафт пакеттан инструмены таһаарыахтаахтар. Онон эмиэ оҥотторо кэлбит киһи бэйэтэ олох чопчулаан көрүөн наада. Бэйэтин доруобуйатыгар харыстаныылаах буолуохтаах буолла дии. Уонна саамай то чөл олоҕу тутуһуохха наада. Ити хаан наркоманнарыгар эмиэ ити ыарыы бэриллиэн сөп. Иккис ити эмиэ сүрүн суола буолар ити ыарыы бэриллиитэ. Били стерильнээх уох испириэһинэн туттааһын суол баарыгар. Уонна бу күннэргэ эмиэ акциялар им буолаллара буолуо дии. Акциялар бу күннэргэ эрэ буолбакка эрэ биһиги сыл, сыл тухары оттон төгүрүк сыл тухары ыытабыт. Арааһынай площадкаларга тахсаммыт, ону таһынан оройуоннарга выезд оҥоробут. Ол выездка таҕыстахпытына хас баҕалаах нэһилиэнньэ киһитигэр биэс инфекцияҕа скрининговай анализтары оҥоробут. Биэс инфекция диэн ол СПИД утар ВИЧ эрэ буолбатах. Туберкулез, сифилис, гепатит икки көрүҥэр ити анализтар хайаан оҥоробут. Оннуттан ыраах оройуоннарга эмиэ оннук выездтар буолаллар, чугас оройуоннарга буолаллар. Куорат кэрчитинэн барытынан сылдьабыт, чугас оройуоннары барытынан. Уонна ити трудовой коллективтарга иин таххан элбэхтик үлэни ыытабыт. Профилактика үлэтин. Наталья Николаевна махтанабыт. Бүгүн кэлэн бу инфекция туһунан олус сиһилии сэһэргээбиккэр. Күндү көрөөччүлэрбит ВИЧ инфекцияттан сэрэхтээх буолуоххайын уонна ВИЧ статуһу билэртэн куттанымыаххайыҥ. Чөл олох өйбүтүгэр санаабытыгар, чэгиэн турук бэйэбит илиибитигэр диэн өрүү биһиги этэбит. Онон дьэ чэгиэн чэбдик буоларыҥ, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.